السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، ثم الحمد لله. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإيمان والإسلام، وأنزل السكينة في قلوب المؤمنين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Hadirin hadirat sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, ipangolosi asukkurukeng temmaggangkata lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammase nennia pappinyameng simatana, topada engkasi hadere ri lalenna onrong napabbarakkae ri gau engkata pada purasi passilennerengngi seddi pakkasiwiang parellutta, iyanaritu sempajang subuta nasibawai berejama. Makkutoparo paimeng simata tenri allupai ritu, makkiring salawa enrengnge pappassalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sidang jamaah subuh, sininna umma selleng malebbi pada engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Kita tidak rasakan perjalanan waktu, sehingga iye makkukkuhe engkani ritu ri cappa-cappa'na uleng Rajja. Tepatnya tanggal 29 Rajab 1445 Hijriah. Satu hari lagi kita memasuki bulan Sya'ban, sehingga makkedaiki siuleng meni naitamai ritu uleng Ramalangnge. Saya kira kita selalu berdoa sejak masuknya bulan Rajab ini dengan doa, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Iyanaritu yellauwi barakka'na uleng Rajab nennia uleng Sya'ban, nennia yellauwi ritu pada malampe umuru'ta naidapi Ramalang. Ya. Ri lalenna uleng Rajab ye, engka seddi peristiwa yang hebat, yaitu peristiwa Isra Mi'raj Nabi pada tanggal 27 Rajab kemarin. Dalam peristiwa yang hebat itu, hasil utamanya adalah sesuatu yang hebat juga. Iyanaritu naterimani Nabitta sallallahu alaihi wasallam parentana sempajangnge langsung pole ri Puang Allah Ta'ala. Na iyenahe sempajangnge iye mancaji paggoncinna ritu decengnge ri lino, decengnge ri ahera. Sempajangnge iyanaritu paggoncinna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala ri esso ri monrinna. Ya. Dan alhamdulillah, kita telah menunaikan kewajiban salat subuh kita yang merupakan salat yang pertama dilakukan oleh Nabi setelah peristiwa Isra Mi'raj itu. Ri lalenna iyaro appapolengenna sempajangnge, sininna tomatoa enrengnge silessureng malebbi engkae hadere, salah satu makna yang tergantung terhadap pelaksanaan salat itu adalah sifat sportivitas. Aga yaseng sportivitas? Irisseng alewe ataki naparentaiyaki Puang Allah Ta'ala papole sempajangnge, naipogau mua. Jadi, orang yang mendirikan salat itu adalah orang yang mengakui bahwa ini perintah dari Allah. Sejak kita berumur 7 tahun, ya, berkewajiban itu matoatta ritu suroki massempajang. Ya, makkotoparo idi setelah kita menjadi orang tua, ya, naparentaiang agamata lao ri idi makkeda, parentaiangngi ritu lao ri wija-wijammu papole sempajangnge mappamula ri umuru 7 taunna. Ya. Makkedai Nabitta, "Muru auladakum bis shalah wa hum abna'u sab'i sinin." Parentaiangngi ritu wija-wijammu massempajang ri umur 7 taunna. Ya. Dan kalau subuh begini kan tidak ada anak-anak yang hadir. Kalaupun ada, biasa matinroi pemeng kasi. Akko poppanna tomatoanna. Artinya, naulle tu kapang dua tellu wija-wijatta ko bolae, masih kita berkewajiban untuk mengingatkan salat. Tapi saya berdoa, insya Allah, mudah-mudahan sininna tomatoakki kuehe, yoro engkae nasalai ri bolana, dia semuanya sudah sadar dengan kewajiban salat ini. Ya. Bettuanna siagani ettana tu disuro iparingerangi. Termasuk saya, Bapak Ibu, kalau saya kembali ke kampung, nateddu mupa ero tomatoae. Padahal paseddinna ro. Maderri aga, nasuroki masiga mapperri-perri, apa naseng iko tu matu imang. Ya. Ya, saya kira saya merasa bahwa itu perhatiannya orang tua itu luar biasa. Namu to maloppona, ya, iyolona tomatoatta itu nasemupi anak-anak. Ya, jadi kadang-kadang miro iras, yang gale makkeda we. Atau paseddinna je, iris semua, tapi begitulah, ya, perhatian orang tua terhadap kewajibannya. Ya, jadi sejak umur 7 tahun kita sudah diperintahkan oleh orang tua kita, demikian juga kita sebagai orang tua, isuruki, ya, massuroangi iyaro sempajangnge ri wija-wijatta. Bahkan ketika sampai umur 10 tahun, ya, maka Nabi mengatakan, "Wadribuhum, ya, wa hum abna'u asyrin." Ya. Pukullah, ya, artinya kasih hukuman ketika umur 10 tahun lalu tidak salat. Ya. Ya, jadi sitongenna tu umma selleng iya de'e napapole sempajangnge, terutama sempajang lima wattue, sitongeng-tongenna tu anak-anak. Ya, anak-anak. Di bawah umur 7 tahun. Ya, yarega narekko iparentaiyanni massempajang na de, makkedai 10 tahun umuru'na iya. Iyena engka mupa kapang makkukue he, tomatoani umuru'na, tapi anak-anak mupi sitongeng-tongenna. Apa depa napapole sempajangnge. De napaja ibarasa, de napaja ibabba. Melalui dengan nasihat, melalui dengan ayat-ayat Al-Quran, hadis-hadis Nabi. Iyanaro pabbabbana iyaro papparingerangngero. Ya, pole ko tomatoanna, pole ko ustaz e, ulama kita. Ya, nasihat itu adalah pukulan sebenarnya. Ya, jadi dena na to mabbabba salima ipake ko tomatoa. Podamani bawa makkada, "Wae, siagapi umuru'ta tatajeng monro ri lino, gangka depa na to massempajang." Jadi kita yang sudah mendirikan salat, alhamdulillah, yappunnaini ro makkeda, irisse tongeng aleta makkeda, ataki naiparentaiyaki ritu papole sempajangnge. Salat itu adalah ibadah yang paling khas dalam agama. Iya. Di sise-sise nulle massarangngi agama sellengnge sibawa sempajangnge. Dalam cara penghambaan diri kepada Tuhan. Ya. Appesonatta, ya, assompangetta ri Puang Allah Ta'ala. De'na gaga pada-pada sempajang. Ya. Sehingga di dalam Al-Quran itu, "Irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira." Ya. Diperintahkan oleh Allah bahwa rukuklah, sujudlah, sembahlah Tuhanmu. Ya. Kalau agama-agama di luar dari Islam itu ada juga caranya menyembah itu juga ruku. Ya, ruku-ruku. Ya, tapi tidak dengan sujud. Ya, ada juga yang mungkin caranya sujud, tapi de' napada idi. Sehingga iya sempajangnge de' nawedding, ya, massarang pole ri asellengengnge. Nasaba memang ibadah khas dalam agama Islam adalah salat. Sempajang lima wattu de' nawedding massarang idi umat selleng. Ya, bahkan dalam hadis Nabi itu, "Bainal abdi wal kufri tarkus shalah." Nah, iya passilengengngi ritu ata matapoi ri Puang Allah Ta'ala. Yang membedakan umat Islam dengan yang bukan adalah salat. Ya, jadi itu yang pertama adalah, ya, pengakuan bahwa ini diperintahkan oleh Allah dan kita tunduk. Nah, kemudian selanjutnya ri lalenna sempajangnge iyanaritu mengandung sifat penghapus dosa. Ya. Jaji, ri lalenna sempajangnge engka parellu addampeng. Bahkan sangat dianjurkan setelah salat itu kita membaca istighfar sekurang-kurangnya tiga kali. Ya, berarti pada irisseng ale makkada, "Wo, engka dosata, engka tassalatta." Ya, bahkan di dalam salat sendiri, ya, doa di antara dua sujud itu, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Ya, engka paddoangeng. Nah, kemudian ketika kita kunut, ya, apakah itu kunut di waktu subuh atau di waktu-waktu lain, nah, itu ada permohonan ampunan kepada Allah. Ya, kalau di sini kan subuh mito kunnu. Kalau di Mangkoso, ya, sejak peristiwa serangan di Palestina itu, gurutta sudah kunut lima waktu. Ya, bahkan sekarang anak-anak dianjurkan untuk tahajud, ya, untuk khusus doa untuk keselamatan Palestina. Jadi, lima waktu sempajang koro kunnu tau. Ya, apa ko idi subuh mi. Ya. Di situ ada, ya, permohonan ampunan kepada Allah. Ya, pura siki massempajang, ya, minimal tiga kali kita istighfar. Ya, jadi mengandung, ya, penghapusan dosa. Di dalam Al-Quran, Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa aqimis salata tarafayin nahari wa zulafan minal lail. Innal hasanati yuzhibnas sayyi'at. Dzalika dzikra lidzakirin." Innal hasanati yuzhibnas sayyi'at. Sesungguhnya kebaikan itu menghapus kesalahan. Nah, sehingga makkedai penafsiranna anre gurutta atau panritata, dena gaga deceng kaminang makanja naiya sempajangnge. Yuzhibnas sayyi'at, sempajangnge tu kaminang makanja ritu mancaji pallollo dosa. Ya, sempajangnge kaminang makanja mancaji pallollo dosa. Ya, jadi insya Allah antara salat kita dengan salat berikutnya itu, selama iyaro dosa iyarega atassalang engkae ripapole, tette iya naddampengeng Puang Allah Ta'ala barakka'na sempajatta. Ya. Bahkan apa, sempajang Juma iwenni ipapole, pallawangenna gangka sempajang Juma mangoloe, selama tennia to dosa maraja, mancaji pallolo dosa. Ya. Itu kan sudah dijelaskan oleh Nabi. As-salawatul khams, wal jum'atu ilal jum'ah, wa Ramadan ila Ramadan. Ada juga wal umrah ilal umrah. Ya, sempajang lima wattue, sempajang seddie pole ri sempajang mangoloe. Sempajang Juma makkutoparo lao ri sempajang Juma pimenna. Umrah dengan umrah berikutnya, Ramadan dengan Ramadan berikutnya. Ya, mukaffiratu lima bainahun. Mancaji pallolo dosa ritu ri pallawangenna, illa, kecuali, ya, al-kabair, ya, dosa maraja. Dosa maraja. Ya, bahkan makkedai Nabitta, iyaro ko to matinro, de tu napaja engka malaika matteddu. Ya, aga napodaki ro malaika, "Qumu." Ya, pada otoni. "Qumu ila niranikum." Bangunlah kalian melihat api yang kamu sudah nyalakan. Bettuanna aga, de naleppe'ki pole ri atassalangnge, de naleppe'ki pole ri dosae, idi ana eppona Adam. Idi rupa tauwe. Ya, tapi untuk menghapus, untuk paccingi iyaro nangnge dosata, atassalatta, ya, makkedai ro malaikae, "Otono massempajang, ita iyaro api purae pada mupatuo." Ya, tungke-tungke seddi atassalang, to patuo api. Ya. Jadi, iyatu ri esso ri monri api engkae ijancingengngi ri sesena tau madorakae, melo itunu ri lalenna apinna ranaka, sitongeng-tongenna alena mato patongengngi api alena ri lino, ri tungke-tungke papole adorakang ri Puang Allah Ta'ala. Ri tungke-tungke papole atassalang lao ri padanna rupa tau, pada hakikatnya alena patongengngi api untuk natunu alena ri esso ri monri. Tapi makkedai malaikae, "Otono massempajang." Ya. "Fa'atfi'uha bis-shalah." Otono mite ro api purae mupatuo, peddewi nasaba sempajang. Ya, peddei. Ya. Padamkan api itu dengan salat. Luar biasanya ini salat. Ya. Jadi, narekko esso Sattui pada-pada esso ehe, tannia tu bawang makkeda kanukutta mapaccing, nasaba purai tobba wenni. Tengngerang mua ro simata mattobbae ko esso Juma'i. Paressa-paressa kanukutta. Ya, ammana engka mabolong-bolong. Nah, itu kadang-kadang kita lalai untuk membersihkan ketika kuku kita panjang. Ya, naonroi najisi, naonroi maccu'u iyaro setangnge, dan itu penyakit. Jadi, ko esso Sattui namapaccing iyaro nangnge kanukutta itobba esso Juma. Mapaccing to kalepae nasaba pole yeddu, ikellu iwenni. Ya, mapaccing to iyaro bulu sumie, iyanna mua janggoe, tapiara-piara mui. Wedding ammani lorong-lorong, kanja, kanja irita. Gentleman. Itu ko to majjanggo, jantang. Ya, tapi engka to tau, de namelo tuo janggona. Bettuanna bulu janggona. Jadi kumis disunnahkan untuk dicukur, tapi jenggot disunnahkan perpanjang. Ya. Kemudian bulu-bulu yang lain, ya, itu juga disunnahkan untuk dibersihkan. Jadi ko esso Sattui, mapaccing maneng tu. Ya. Taparessa-paressa idi ibu e, bapak e, mapaccing maneng muga iyaro nanga lalena ambo anakta. Paressai kanukunna, aman. Paressai sumina, kanja. Paressai kalefa'na, oke. Paressai, paressa manengngi. Ai, de napapole sunna, de nasukku sunnana ambo anak e. Jadi ko esso Sattu mapaccing tu. Ya, maka dengan berkah salat Jumat, dengan Jumat kemarinnya, nah, itu adalah penghapus dosa. Jadi mapaccing toki pole ri dosae. Selama insya Allah dosa yang, ya, dosa kecil, ya, dosa kecil. Jamaah subuh sininna tomatoa malebbiki pada engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Jadi, kehebatan-kehebatan salat ini harus dirasakan, Bapak Ibu. Akko to pura massempajang, narekko de namanyameng pappineddinta, ada apa dengan salat kita? Ya. Itu ko to pura massempajang, musti makkedaki, "Alhamdulillah, sau pineddingnge." Sau pineddingnge. Seddi to tanre tu ko manyamengngi peneddinta pura massempajang, makkeda engka tu dosata tallollo nasabari sempajang engkae baru-baru dipapole. Maringang alale. Nah, sehingga saya lupa tadi bahwa di dalam salat itu termasuk iyaro ko purai nabaca waladdallin imatta, maka antara waladdallin dengan amin, amin yang kita baca itu ada doa, "Rabbighfirli." Ya, sehingga de natappai cidda amin. Ya. Waladdallin, de natappa langsung amin. Ya, lalo ko anak-anak, de pajenna cappu waladdallin, amin ni. Paccia ibetta ko sibawanna. De namakkabetta tauwe. Waladdallin. Rabbighfirli. Amin. Kalau bersamaan amin kita dengan imam, bersamaan juga dengan aminnya malaikat, maka di situ diampuni dosa-dosa kita. Jadi, appesa-pesa mungkin cek campur satu kali napas lah. Ya, waladdallin. Rabbighfirli. Amin. Ya, sama juga ketika salam. Ya, tertibnya berjamaah itu ketika imam salam kedua, baru kita makmum salam pertama. Jadi, dena to siduppa sitangnga. Seddi masiga, seddi terlambat. Seddi giling lo abio, seddi giling lo tau. Situ, siduppa tappana. Tapi alhamdulillah, saya perhatikan di masjid ini cukup tertib. Ya, mappammulai ronnangnge kama'na pabbatta, ya, seakan-akan saf pertama itu langsung tertib terisi. De'to gaga sisuru-suru. Nah, itu saf pertama dalam salat berjamaah itu luar biasa. Ada rahasianya. Sehingga makanya Nabitta, "Lau ya'lamun nasu ma fin nida'i wa fi saffil awwali, summa lam yajidu illa istahimu, lastahamu alaih." Seandainya manusia itu tahu, nah, bennengngi pada nisseng iyaro masellengnge ro. Ya, kanja'na iyaro bangnge sibawa saf pammulangnge ri sempajangnge, bennengnge naisseng makkedai pada melo iundi niga melo lo yolo. De'na sisorong-sorong, bettuanna, ya, aja naipalobbangi yolo. Sempurnakan di depan dulu saf pertama, baru diisi saf kedua. Ya, termasuk kalau ada kesempatan ta azan, itu luar biasa. Tapi karena azan itu dalam satu masjid siddimi, kita yang lain mendengarkan saja, baru menjawab. Pada-pada ni appalatta pabbangi. Ya, jadi tertib ya. Jadi, waladdallin, rabbighfirli. Kemudian kalau kita salam, ya, setelah salam kedua imam, kita mulai salam pertama. Setelah itu, baca istighfar tiga kali. Baca istighfar tiga kali. Ya. Jadi, harus kita maknai, kita rasakan fadilah, Fadilah salat ini karena memang, ya, ampi kaleta, ya, senjata pamungkas kita untuk keselamatan akhirat itu adalah salat. Sempajatta. Ya. Kemudian tentu kita tadi berjalan dari rumah ke masjid. Ya. Ada kalanya kita duduk menunggu waktu salat berikutnya, ipakanjaki toni jenne'e. Oh iya, maneng ro nappagguruang Nabitta, "Ala adullukum?" Natanai sahaba'na Nabitta, "Dega muelo wappagguruang seddi pappaguru?" Ya. "Yamhullahu bihil khataya wa yarfa'u bihid darajat." Iyaro gau ero, ya, naddampengi dosamu Puang Allah Ta'ala nennia naakkai derajatmu. Makkedai sahabat e, "Bala ya Rasulullah." Wih, tapagguruni surona Puang Allah Ta'ala. Agi ero gau weddingnge ritu nasabari naloloreki dosata Puang Allah Ta'ala, napatarakkai derajatta. Makkedai Nabitta, ya, "Isbaghul wudu' minal makarih." Ya, taro masukku iyaro jenne'mu namu wettu macekke. Ya, passukku iyaro bateta majjenne. Ya, tapogau'i rukkunna, tapogau'i sunna-sunnana. Aja tabbicara. Ya, puraki matu majjenne, ya, ada salat sunnah wudu. Ya, loloki ri masigi, ajenneki ri bolata, nappa lao ri masigi e. Nah, sehingga iyaro perjalanatta diangkat derajat, diampuni dosanya. Ya. Nah, kemudian, "Wa kasrul khuta ilal masajidi," perbanyak langkah ke masjid. Ya, napatarakka iyaro derajata Puang Allah Ta'ala mancaji apa? Ya, addampeng dosa tu. Kemudian, "Wantizarus shalah ba'da shalah," mattajeng sempajang. Ya, ri munri purana massempajang, natajeng si sempajang mangoloe. Ya, jangan dipahami bahwa ko tu pura massempajang subuh, onroni ri masigi e, agi-agi jama, nalettu lohoro, supaya tajeng lohoro e. Ndak. Tapi ko puraki massempajang subuh, silahkan, ya, bertebaran di muka bumi ini, pada isappa iyaro assappa-sappare dalle'ta. Kemudian tiba waktu sholat duhur, maka kita sholat. Artinya, to mattajeng sempajang mato iyaro nasaba ijama iyaro pallawangenna, aga musti ijama, aga musti ipogau, kemudian tiba sholat berikutnya, kita sholat. Jangan menunda-nunda. Jangan menunda-nunda. Ya. Nah, termasuk kalau sudah sholat subuh, kita kan duduk. Duduk. Yang kita bicarakan adalah perkara agama, perkara Islam, perkara iman. Ya, sehingga cocok sekali ketika kita sudah duduk-duduk setelah sholat subuh, kemudian menunggu waktu isyraq, ya, massempajang sunnah isyraq. Nah, itu luar biasa, sama dengan pahala haji umrah. Nah, itu juga bagus, ya. Kemarin beberapa pengajian sebelumnya ini saya lihat, ya, purani pengajian tauwe, biasami mappallawangeng, minum-minum jolo, minum-minum, nappa manre-manre beppa, nappa tama. Ya, bagusnya kapang, ya, setelah ceramah, mungkin zikir menunggu itu, baru sholat. Pura pero nappa to manre-manre, ko engka melo yanre-anre. Ya, supaya tidak terlalu banyak urusan dunia yang kita lakukan lalu sholat. Karena Nabi mengatakan, siapa yang sholat subuh, kemudian duduk, ya, tentu berzikir, kemudian terbit, ya. Ya, maka di situ ditunaikan sholat sunnah dua rakaat. Ya. Ada juga yang bertanya, bisakah dikerjakan di rumah itu isyraq? Ko ina masigi e, apa ko ki masigi mabbere jama. Sholat sunnah duha mi ko bolai. Ya, sholat sunnah duha. Ya, jadi peristiwa Isra Mi'raj peristiwa hebat yang, apa, yang dihasilkan dalam peristiwa itu adalah sesuatu yang hebat, sempajang. Kalau kehebatan peristiwa Isra Mi'raj yang dialami oleh Nabi karena memang Tidak bisa terjadi sesuatu kepada seorang hamba kecuali, ya, akkelona Puang Allah Ta'ala, sehingga dikatakan dalam ayat, "Asra bi abdi." Puang Allah Ta'ala pallalengi atanna. Sehingga dimaknai bahwa agi-agi kehebatatta makkukue, hebat ki ri tujunna paddissengetta, hebat ki ri tujunna tenagata, hebat ki ri tujunna usahata, kalau bukan karena rahmat Allah, itu tidak bisa kita lakukan. Semuanya itu dari Allah. Semuanya dari Allah. Ya. Tapi ada lagi yang hebat, manusia hebat menurut Pangulutta Imam Syafi'i. Ada ini orang hebat menurut Pangulutta Imam Syafi'i. Manusia hebat itu yang pertama, dia bisa menyembunyikan kemelaratannya, bettuanna kemiskinannya, tanpa mengeluh, tanpa meminta-minta. Makkedai tu panritata iye, narekko engka tau maperri atuo-tuongenna, ya, susah hidupnya. Tapi keluh kesahnya itu, curhatannya itu hanya kepada Allah, berarti itu adalah manusia yang hebat. Bettuanna deto namparellu isubbu makkeda, to kesiasi ke iya deto. Ya, sehingga ditanya, "Adakah yang kamu butuhkan sesuatu?" Naseng, "Deto gaga ubutuhkan. Saya hanya butuh kepada Allah." Tidak ji. Ya, kalau ada orang yang mau bantu, terima. Ya, tapi mengeluh kepada manusia, mellau-rellau, meminta-minta, itu pantang. Hanya dia meminta kepada Allah, mengeluh kepada Allah. Ya, sehingga ri laleng sempajanna, nello iyaro kasi, "Puang, tawerekka kasi dalle." Ya, tawerekka dalle. Kemudian di dalam doanya, "Cukupkan ya Allah. Allahumma kfini, ya, wa aghnini." Puang, passukkui kasi pappidalleta. Pasogika, namuniro de namaigangenna, ya, tapi saya merasa cukup. Ya, Allahumma kfini bihalalika an haramik, wa aghnini bifadlika amman siwak. Dia curhat kepada Allah. Oh, itu orang hebat menurut ulama kita. Ya. Artinya, dia merasa cukup. Qanaah, ya, memiliki sifat qanaah terhadap perkara dunia. Ya, kemudian yang kedua, orang yang hebat, manusia yang hebat menurut Pangulutta Imam Syafi'i adalah, ya, orang yang menyembunyikan kesedihannya. Ya, ko engka gau, iyarega werekkada pole ri padanna rupa tau de napurioi, ya, dia tetap tersenyum. Dia tidak menampakkan itu kesedihan terhadap perlakuan orang. Ya, sehingga macawa-cawa kasi irita, tapi malau atinna misalnya. Itu luar biasa, dia sabar. Ya, sabar. Ya, kemudian selanjutnya yang bisa menahan, mengendalikan amarah. Ya, ko engka tau macai, na de namattendang, de namangaru, berarti dia itu adalah orang yang hebat. Intinya adalah Nabitta naulle ritu mole seng Isra Mi'raj, peristiwa hebat yang luar biasa, nasaba elona Puang Allah Ta'ala. Kita juga mau senantiasa bersama dengan Allah dalam setiap napas kita, dalam setiap gerak-gerik kita, dalam setiap usaha kita, ya, maka senantiasalah dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan di dalam Al-Quran dinyatakan bahwa orang yang senantiasa bersama dengan Allah adalah orang yang sabar. Ya, sehingga makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhallazina amanu," hai orang-orang yang beriman, "ista'inu bis sabri was shalah." Ya, mintalah pertolongan dengan sabar dan salat. Ya, jadi ternyata ri lalenna sempajang itu kui koro monro, mello tulu ri Puang Allah Ta'ala. "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Ketika kita salat, koro monro iyaro tapakanjaki lalo iyaro pemahamatta, ya, pahatta ri tujunna aya'e, "Idi'mi Puang usompa, idi tomi wanre mello tulu." "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Ya. Koro monro ipakanjaki. Jadi, salat adalah tempat untuk memohon pertolongan kepada Allah, tentu dengan sabar, dengan sabar. "Innallaha ma'as sabirin." Sesungguhnya orang yang sabar, sesungguhnya Allah bersama dengan orang yang sabar. Jadi ko sabbaraki ri lalenna atuongengnge ri lino iye, sabbaraki ri tujunna keadaan ekonomi yang kita jalani, sabbaraki narekko engka anu mappakereng-kereng di tappa macai, sabbari narekko engka anu dena ipuji-puji, tapi kita tetap, ya, tersenyum, menjalaninya dengan santai, ya, maka itu orang hebat menurut Pangulutta Imam Syafi'i. Dan memang Allah mengatakan, sesungguhnya majeppunna engka Puang Allah Ta'ala sibawa ritu tau sabbarae. Jadi sabbara muki ri lino ye, insyaallah nawerekki pamala tenrigangka Puang Allah Ta'ala untuk risu ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Termasuk sabar papole sempajangnge, sabar ri tujunna ritu paccobae, nennia sabar untuk terhindar lesseriwi iyaro gau natteangngi agamata yarega anu harangnge. Mamuare napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, nennia napalamperekki umuru'ta pada idapi uleng Ramalang, insyaallah napabbarakkai uleng Rajab, uleng Sya'ban. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wa da'wah wal irsyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.